Program kipan tau tin, pung 2 tiuvin, pung 2 minute 1 che ta. Pathen phatna jal in tuni nikho jong gol le dai ho, chuteng le khosung veng sunga, houbung sunga, boina ima umlou in, phat ho ilhung tauvin. Phat ho eipui lhung uva, amasapen pen Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tun, phat ho jouse lhandoh dingin Pu Hemang, houbung upa ama kakouvin ahi. Pathen henga taovute. Khangluite kingaina, tu khanga khangthahte kakinepnau vang eipe ding uva vana vaihom, phatchomnung ka Pathen. Tuni jong kading uva nikho pha neipeuvin. Jona pha kipah tah a nangma kathangvah thei joh ngeina ding uvin. Pakai, hiche lhanmol sunga hung tou ho jouse nalungsetna Lhagao Theng in khat chang cheh chunga eipanpi kit jo ding uvin, thisan a themei chan uva ka Pakai Jesu Christa mina katao jo ahi. Amen. Lemna thusei, Pu Lenlal Singson, Bepa kahin kou kit in ahi. Amasapen in, bang phat pha, phat hoi eipeuva Pathen thangvah in umhen lang. Umtalou pu Dohen, jani khat vei na dalhah nau chunga asopi cheng, apenpi cheng, chule amoute, atute, achate, tahsa le lhagao lama lungmonna le chamna anei theina diuva, tuni maicham kingon na hung kalsong, amin chen kipah le seikhel um intin, imin pha hai um intin, imin chen hin pat atong ding, tunia maicham a hung kalsong, sopi u le nao ni bonchakeuvin, insung mi jouse thalheng in, keima mi bepa hin, Pakai Jesu Christa minin lemna kahin nei uve. Kakipah e. Kipah umin, aban che kit u hitin, kin kibol lona houlim dingin, Pu Thangtinlen, inneipa, ama phat mang dingin kahin kouvin ahi. Nilhah pha, nilhah pha itiuva Pa Pathen ithangvah uvin, tuni vannoi leiset boina jat chom chom um hen lang, ahilou ahile adeh in thina, lhanmol jona mi tamtah um hen lang, chuteng le tuni Pathen in nikho eipeh nau hi kipana, ahilou lunggimna jat chom chom amang um jongle tunin hilai inmun sunga adeh a kapan hiche leiset kholjin na achaina ajona nikho ina, jijane khona lungdamsa, leiset a kisem akihin, leiset a mihem chohal, chuteng le leiset toh kihal dinga Pathen thutepte ho, kinte ho ina chaina ban uvin, tunin kapa ana um ta hijongle insung min Pathen koma maicham sem thei dinga hinkho chanate eipeh jiuvin, amasan Pa Pathen kathangvah in, Pu Lenlal in mipite ho jouse lemnate ho ahin neitan. Kipa umin tuni, ken avela hin seitalouvin. Tunia kinei lona pen chu kasei ma banga, Pathen koma mihem in apeh theilou, Pathen a lhamonna, chuteng le Pathen a kipana ijakai neipa Pa Pathen koma maicham sem thei dinga tunia hilai program te ho na kigonna bana deh deh in Pastor Pu Reverend Lamsih ahin, tuni kin theng tong dinga ama jong ana kideisahna bana ama jong voi macham len ama changse lo Board of Deacon ho jouse jong hung kalsong uvin amaho jouse jal chunga kipa thu isei uvin, chuteng le KCBC a Board of Deacon hen lang, chuteng le upa hen lang, adang dang, angaicha ho, ana kiko ho jouse, boina micham le la, itobang phat le, i khote ho, ahung i lhatpi diu in ama chunga, chuteng le, ama team ho chunga kipa thu kahin seiyin. Te tunia program hung kisem a chun, akikhel khat. Nahon namudoh diu ham, namudoh lou diu ham. Leiset mihem hi kikhelna aumin. Tahsa a kikhelna aumin, lhagao a kikhelna aumin. Hiche kikhelna pa chu mihem in dal hen, nom le hen, hiche kikhelna chu eidei jeh a jong hilou a. Mihem, Pathen in mihem atepna nikho ahung lhun tah jeh in custom nei ahilou a inchen sem ahi tah jeh uvin. Tunin ka program kajih pen uva chun kalungthim nasatah eitongkha in, achesa phat te ho chun program kahin sem ding le kapa Duhen in ka kiti. Tuni chuni program kahin sem u le. Thangtinlen in. Thangtinlen in ka kiti. Ka kichat pen, ka hupul pen ka rest, ti khan ka geldoh kit. Ahile, sei ba banga, mihem hi change um ahi. Hiche change sa ko la kijam thei lou ahi. Ahinla, Pathen phattheibohna. Ani chan a kahin gel kit a chun. Kapa um thei jong le, abana amin katoh thei chu kakipah kit. Tuna, chakhat program kasem uva kalungthim eisuna chu ahi. Ipi jong le chu kasei ma banga Pathen thilgot ahin. Jong tunin kasei ma banga tunia. Hiche kin hi, kapa kin hi. Kei jong mun chom a um kahi jeh chun. Gon lou thei. Eiho custom en lang, chuteng le, chi lhongpi ti le, ahoimo jep in. Pathen a, maicham semna apoimo toh lhon in, keinin hiche hi sem ding ti lunggel te ho kana ngaito uvin. Ahinla ngai, kana ngaito uva hin thil vannoi leiset mun tina cheng khom a kihi jeh uvin. Kapa te ho, kapa Seilet ahin, anom te jong le, adeh in Lalboi te nupa ahin, chuteng le, kapa Chonmang te nupa ahin, kapa Hopu te nupa ahin, amaho jong ngailutna neitah a, kapa hi, maicham, keiho insung mite lhamonna dingin maicham tundoh ding ti amaho lunggel ana hi jeh chun. Hiche amahon lunggel khat anei u. Kana het, kana kihumat ding u le. Amahon itobang bol ding ti lungthim angaito jeh uva chun. Hiche keinin ka kin te ho kabol masanga amahon abol diu chu la. Adan amol chu um hih jongle, ahoi kit louna khat ahung um jeh chun, chuteng kanu neo hi in, chuchan polanga, eiho tulai vannoi leiset boina jat chom chom jeh in, kanu neo hi gari chena, che louna, off on ti ho ana um tah jeh in, kanu neo hi kile kit ding dinmun man nei le, gari chena nikho te ho ana hi jeh in, chuteng le, kani tahsa dammo a, ahin dalhah ahi jeh chun, akile kit, ahung ngai kit jeh chun. Man nei le che ding lunggel te ho ana hi kit tah jeh chun. A program hi kahung kihou, kahung kihou uvin ahile, kapa te ho toh tuni a hi. Keini seh seh in, ahilou keiho insung seh seh in, kahin bol jong hita louvin. Kapa te ho toh kahung kitho uva, hiche kapa kin chunga maicham hi. Kapa te ho jaona, kanu te ho jaona, kanao te ho jaona. Kahung kihou khom uva, tunia hiche kahin bol u ahin, tel amaho chung cheh a kakipa thu kahin seiyin, kapa te ho, kapa neo te ho sese le, kanu neo te ho sese le, kanao te hon, Hitabang Lalboi te ucha ho ahiuvin, hitin pan ahin la uva tunia hiche program te ho kahin gondoh thei te ho jouse jal le amaho chung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Pathen in hitabang insung kithokhom thei a, chuteng le kalsong khom thei a eikoi te ho jouse jal le amaho chunga kipa thu kahin seiyin. Tunia kasei ma banga, kapa le Lalin neocha kahin sei ta jongle, achaina hia kahin sei nom tunia, hiche program te ho kin kigon lona kahin seina bana, kapa chunga ana kisa lunggim, ana kisa lunggim, ibol thei jouse isuhtoh khom uva, angaicha ho jouse isuhtoh khom uva, ina bol te ho, eiho dinga achaina nikho te ho, ana hiche maicham a insah inlhang adeh deh a ana boipi te ho, tunin ankong khat jeng cha ana soh khom thei dinga ana kikouna te ho, ana boncha ana hung kalsong te ho jouse jal in insung mite ho, kahin temnau te ho, tulai vannoi leiset boina jat chom chom hen lang, chuteng le toh ding tamtah um le, kin lon lon toh nahin suh ki-ong uva, tunia hilai muna hiche kin te ho subulhit thei a, nangho jal a aum tah jeh in, Pa Pathen kathangvah in, chuteng le nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, tunia kin kibol lona neocha khat ken kahin sei hin tin, chuteng le adang kanu te ho hen lang, chuteng le kapa te ho jongle, nao te ho jongle, abana hin sei ding hon, angaichat ahilou le kasei mo, kasei hai ho jouse abahon hin belap tauvin tin, keima phat chomkhat kahin sei nom hichan chu tin kakipah e. Aban machal kit u hitin, tuhin program dungjuiyin houlimna insung mite phat hintin, insung mite koi masa a, koi nukhah dam ti chu insung mite nangho kigon dungjuiya, aban bancha nahung kilhah diuvin kahin temun ahi. Jamtah tuni kingai, Reverend Muse, Pastor KCBC, chuteng le atohkhompi Pu Lamkai ho cheng, chuteng le houbung choma kona lhacha eipanpi ho chunga, tuni kina hung jao nu le pa, pi le pu, u le nao, aum talou, kapa, kapa Len, tuni nikho a insung, eidalhan insung uva lhamon dinga aphat man tau insung mi ngailutna kachan u, tunga neimusah kit jing jong nachung cheh uva kipa thu kahin phongin. Janhi nikho chun alung ana koidoh tauvin, ana houlim ding chu kahi, hijongle phat chu nisa asat toh phat chu houlimna chu ana tam tah jeh a chu kahin khongai hita. Tunia kaga seinom chu kapate ho hi ucha li ahiuvin, akingailu uvin, kapan jong kapa hin, kapa Len hi amin jong kou pon. Kapa Len te na kache ding teng jongle, hung vo, he u te na che te eiti jiuvin, he u bou ati jin. Tunia hi kapate ho, Pastor hin kapa u lai kou sem tan. Kanute hon jong, kanu Len ahin, kanu ahin, amani hi akum le alha kituh chet chet in, ina dalha khom uvin, insung kathom hou lheh uvin. Hijongle, nu le pa in eidalha ti jongle, kanu a panga, kapa a panga, kapi le pu a panga, tuni khoa, ijat cheng kamu, lim le mel kamu jin, chung jeh uva kipa thu kahin phong e. Kagenthei nau, kakipah nau, kahahsat nau, eidinpi ding jing lai jin jong, achung uva kipa thu kahin phong e. Tuni khon lhase nikho hijongle, katohmo, kabolmo um jongle, insunga kalhahsamna tampi um diu ahin. Nahon jong, nangailut nau, insung kanu le pa akeng langa hin lai muna um kahi jongle, ana ngailut nau, phat danga amani um laiya nei ngailut bang uvin jong, nei dalha uvin ti chu kaga sei nom in, kathom hao uvin, hijeh chun, tuni nikho a maicham nasempi toh kilhon in, nangho jong ka insung uva dinga damna ding, kaphatnau, kadam theina diu, insung le lhamonna kaum theina diuva, taona neimanpi toh kilhon uvin, tunia hung cheng jong, nangho jong, na insung cheh uvin Pathen in phatthei naboh uve ti chu achaina kahin sei tante, kakipah e. Tunia phat mantam tah, chulai muna lai insung ngailutna jal a hung khom nu le pa, pi le pu, teng le, pastor pa hin, deacon ho hin, teng le khosung haosa upa, teng le king le kanga jathei loma, Pathen Pakai lhacha ho ahin, koi hita jongle hilai insung ngailutna hung ho jouse nabonchauvin, insung miten kajana u le, kangailutna u salam kahin pe nahi. Tuni nikho hin, ken tamtah sei tapong katin, hitia ngailut insung mi loi le gol, Pathen lhacha ho, khosunga, insung ngailu ho kikhop khom ni hijongle chate koma kabapeh nom chu, mihem in ipu ipa ten asei bangin, melhoina hi akikisem thei pon, phat akikisem thei in, ngailutna kiti hi sana dangka sum le sel in akichoh pon. Ngailutna hi Bible a imu bang uva, ngailutna amang bei, alem bei hel hi, hiche ngailutna pa hi, napate hon kingailu tah a, ucha kingailu tah a, naocha ga ahi bang uva, kingailu tah a hinkho ahin man uva. Tuni a, tuni chan geiya, nangho, chate ho, ajite ho, keiho chang, tuni nanute li kahiuvin, nanute li hi nikhat jong khat jong akimu phun kaum pouvin, khat in asei chu apha e kakiti to soh helou ahin, hiche hi tuni a kachate ho, keia te vang hung pang pon, ken min mou atin, ken mou jong kati nom poi, chanu nahiuvin, chanute ho, moute ho, kilungset tah a, alenpa mou, ahilouleh aneopa mou, amilai mou ti umlouva, napate kilungset banga hi mou hon nakilungset uva, insung khat na nopna dan a, asoh ahile nanute, napate kapankhom bang uva hi, nahon nahung pankhom uva. Pasal chu heicha champong in kidal jongle, thi sung khat peng ucha ahin, koima akithat to, akiman to, aumpon. Numei hi ini kilungsetna hile, pasal ho kilungsetna hi kisuhbulhit pi ahin, moute hon jong insung nangailut uva, napate kilungsetna ho hi, akhang, naho khanga, keiho khang hi akichai, ti ding ahitan, tu hi naho khanga iche ding ahitan, kachate, moute ho, nakilungset uva, najite ho hi napate kilungset banga, nakilungset sah jing diu chu tunia, napa alen pen, kin chaina hi semna nikho uva hi, kachanu moute ho kahin tepna hi, nabanen chanute ho kikim hijongle, chanu role hi alen alen ahi insunga, insunga hin, chanu in pha iti le pha, se hen iti le se ahi. Chanu kiti chu insunga, idei lai lai ga kila a, idu lai lai ga neh ding ahipon, akhohna, amahna uva, inei ipohdoh thei le pohdoh ding, isum isel ipohdoh thei le pohdoh ding, ateng le itha, iban tha jeh a, inungsanga hi ipan ahile, ei ding chu gonsa na um ahin, tuni chanu ho jong insung nangailu thei uvin, nangailutna ban uva kahin tepna nom chu, napate ho khang hi, akichai, Hiti hin aban aban in ache in, tunin chanute ho jong insunga hi, henge mi, insunga an khing tui khing pou nakihol u ahilou le thil nakipeh u jongle, ahoilou lai lai jong nakipe thei u ahi, hijongle chanu ngailutna hi, kei kanu le kapa hin kachanute ho hi gou a kanei ahi ti ana ti lhonin, chapa ho seh seh gou ahipon, chapa le chanu hi kibang chan a kanei uva chanu ho hi gou ahi ati banga chun chanu ho jong hi gou nahiuvin, insunga chan di seh seh ahilou va ahile thunei vaihop ding seh seh. Tunin chanu ho kagotna ahipon, khankho ahin kasei hi. Numei kiji neidoh san, insunga thu nei inge, insunga kathu che hen iti ahile, i unu, i naonu kha kikhut angaiyin. I unu, i naonu chu ilanga apan tengle ithu thu ahin. Direct a eiman thu ganei di chu ithu che lou hel di ahi. Min numei kiji neidoh sa itile kineo cheh ahin. Insunga ithu che di iti ahile, i upa jinu ham, i naopa jinu ham chu itul nem deh ahile insunga chu ithu che ahi. Ithu ache e ta chu ikikum lou louna dinga jong kikum kit ding ahipon, tunin kachate ho jong kakhang u hi. Chapangcha, mi vet dingin chapangcha tobangin kium jongle, nanu teni jong tehlou laiyin achen tua, nanu neo le kei bou kaum tan. Mipan acha hilna, achapa achanu hilna achom ahin, minu in achapa achanu hilna achom ahin, nu khat hina a tunia kachanu ho jong insunga nakhang u sot henlang, nanute, nakhang u sot ding nadei uva, insunga nalhat sot ding nadei uva ahile, nanute, napate umlou nunga jong, namoute, naute, nasopi ho, tengle, nasopipa ho, namoute hovin, nalungset diu, natun diu, nadei uva ahile, insunga hin, insung ngailutna jal a, atui lou lou neh ding, ahoi lou lou chan ding ti pa hi, chu hi, itup uva ahile insung chu kitoh ding ahi ti chu kaseidoh nomin, tu chungin gal a pat na kija in, napa chunga hin, nakiphun uve, na ive kati na ahipon, nakithangsetna diu khatcha umpoi. Sum a pang thei napan uva, tha a pang thei napan uva, jun le eh sop pang a pang thei napan uva, atou khovah thei natou khovah uva, hichan gei a hi napa hi, nana jan uva, na jan lih u ahin. Nanute napate koima, nachung uva lunglhai mo kaum pouvin kachate ho. Naboncha chung uva kakipah uvin. Tengle insung kiti hi, beltum, intum song cheh hitauvin. Laitah a nanu neo le napa neo um jongle phatseh a naho chilhum malcha ahiloule phatseh a naho, kivaisei chu amanin jong ahin het jou jai lou ding, keiho jong gamla tah a kaum uvin. Jouva kasei banga chu kilungsetna kiti pa hin ima jouse hi achamkim in Bible in ngailutna ti banga chun ikilungsetna hile, insunga chu chamkim ahin, ikilungsetna umlou ahile Pathen jong kihoukhom theilou ahin, napa hi naheuvin, acha jong, apha jong pachat lou, ase jong house lou, he o iti iti le, amaho kavaisei sangin ka Pathen phaten kihou leng ati hi napa hi, chijeh a hi kangaito ahile, min napa hi apha apha ti vang a, ken kei ihingpa kapa jong hi, min Touthang phung sunga Ojapu Jangkholun phat dan atin, number one Ojapu Jangkholun mi phalou hi, asopi ho sutup lou, achate sutup lou. Tua hilai a napa banga hi napu Ganmol a napu jong hi koima gahil gaphoh lou ahin, kihil lou behseh, kiphoh lou behseh jong hi insunga thilpha ahipon. Hijeh chun tunin kathusei jong, achop hen hunin kachate koma kati nom chu, eima nakeng uva nadin diu ahitan, nanu neo, napa neo ti ho hin phatseh a insunga naho kahung vet jou lou ding kahiuvin, insunga chun nakitoh mo gun keiuvin nakinana uve ti hilouvin, He u he nao kiti to a, naoten jong na u nu na u pa hi na dong uva. Tin le mi u nu mi u pa nangni jong mun gamla tah a um hon jong le chun, tulai in video call nang kibol thei e. Ima jouse hi ahimo khat cha um pon. Nangnin jong na pa um ta hih jong le hilai insung hi chi vah nam, malcha vah nam ti chu, hiche hi na sumil hon lou ding. Na pa um ta hih jong le, na naote ni, na naote ho jouse hi, nangni bei a hi, hithei lou hi ti hi, Vahboi le Thangtinlen in jong, na bil a na kiba hon a, in langa na kile hon dingin ka dei in. Kilungsetna khanggui ho, na pate kilungsetna ho hi, kisei sei jong le, sei chim ti, sei chai ti um lou ding ahi in. Ken ka sei chu, sana dangka a kichoh ahi pon kingailutna hi. Tin le insunga hi, kingaidamna hinna toh pen hi, i kingaidam le thil jouse chu pha ahi jing. Koi a kina lou, kisa lou, a kisao lou, a kiphun lou, a ki um poi. I kingaidam le chun, ima jouse chu apha ahi jing in. Nupa jong kikina a, ucha jong kikina a, loicha jong kikina ahi in. Ju le va jong abu a kikit to ahin, jeh chun tunin ka chaten na het ti pen u chu. Khat in jong alunggel sei tin khat jong lunggel sei, lunggel hung kibah lou teng le, kiphun ji mong, kisao ji mong hi. O, ka u na sei hi chi hinte, ka nao in na sei hi chi hinte, hichi hi, i geldoh uva, i kilungnop mo nau, i kilunghimo nau um jong, i kingaidam loi chan uva, hitia chu, insunga hi, Pathen akhatna a i koi uva, na pa Pathen chu, na pate Pathen chu, nangho chate hon jong Pathen a na nei uva, na naote koma ka sei chu, minu mipa in nei le gou tamtah, acha a dingin adalhan. Keinin ka phat hoilai jouse hon chu inchen semnan ka mang hon tapon. Tua nangho dinga ka dalhah chu hiche insung maicham ahi. Hiche insung maicham hi gou a ka dalhah pi ahi ti hin khulanga, Lamka langa, na naote ka ba pi ahi. Tunia, Pathen in jong asei chu la Israel chate koma, na pu, na u Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen chu kahi ati chu la. Tunia nahon jong, na pate Pathen, na pi Pathen, na pu Pathen chu Pathen a na nei uva le, insung hi lhasuk lou ding ahi. Na pa, na pi meithai in na pate hichan a, ABC jong jih thei lou na pi in, na pate hiche dinmun a adinsah ahile, Pathen toh ana semkhom ahin. Tunin, mi nung ipha pouve, ahin, khat khat nung ipha u ahin, som le ja nung ipha pouve. Tunia nahon, hiche dinmun a idin u hi, na pu le na pa, na pi Pathen chu na lhakang uva ahile, malai idinmun u, na meithai dinmun, chaga dinmun chu ile phah kit diu hin, hiche hi na sumil lou diu ahi ti jong chu ka sei nom in, ka sei bang chun, sum le pai leuva, gachoh ding jong ahipon, kingaidamna, kihoutohna, kihoutohna, kingaidamna, insunga hi chamna hi, hiche hi apoimo pen ahi ti chu achaina a ka sei nom ahin, tin le ka hung dindoh ngal ahile, chapang cha kihi jongle i u te um tapon, eimo pohna ana um tan, insung mite, kipana iti jongle, thina chunga, ahin, sopi u le nao, eingailu, ka diuva, eikithopiu. Mi jouse jong chun eingailu nauve, mi jouse a dingin jong insung miten ka bol thei pouve jongle, alot lau ti daha, Lamka lang pao alhangpi pi a, sopi u le nao insunga dinga eina kithopi ho chu pon ka silpeh nom uvin chu, ka vahboi le chate hon, vahboi nanu neo le nangin hin silpeh in lang na, nanaoten pon chu nan pen tin ken amin hin simdoh inge na. Amasapen in houbung lamkai ho, houbung lamkai ho lah hin pastor pa hi, themsa ti dam, thempu sa toh, tin le pon sil khat toh ka silpeh nom uve. Abana, deacon, ti daha houbung lamkai ho, Paominthang, na chu na. Head deacon, Pasei, Seithang. Khupkai. Lamlun. Lalneo. Lenglal. Bana Lalcha. Lai sum to. Ajo le, ato be. Khakhan. Hello na. Henmang. Henmang, Houbung Upa. Nethang, Houbung Upa. Thangkhulun. Thanggin. Tun abanin, khotol sunga haosa upa bei a hi kiincheng theilou, khojol hi kikhosa theilou hin, tunin VA lam kiti le lam kalam khon VA kati uvin, abon uva chu hung kihol jou lou ding hin, tunin haosapu chu pon khat kasilpeh nom uve. Abana hin ka u in apenpi, asopi ho, Pu Chonmang, Pu Haopu, Lalboi, Lamnem, tin le ka u Lhing amaho chang hi. Lalboi chu apa umlou hitan, apa khel a. Tun abanin, Thanglenmang hi apu jong umtalou, apa jong umtalou ahin, anu toh bou kasa ahin, tunin ama hung thei hih jongle Thanglenmang jong hung kihol in, mi upa hina in, Thanglenmang hi Kou Thanglal chapa ahi e. Chuchu ken patang katin, tin le, chulai muna um asopi ho lah a, Kou Khup, Khup lam, Kou Khup. Tun abanin chanu ho kiti le, chanu ho lah, ka u a dinga asopi numei ho, aum talou jong umin, aum talou ho chu, amou te, amou, achapa, alen penpen ji kahin lah u hin, chule chun, ka u Nemneilhing mounu hi Rose Kilong ahin, ama umlou hin. Kei hi ka pon pu di, bor khat a ka pu di dan a um doi. Tingneihoi hi le, ka u Nem chanu ahin, Tingnu, Tingnu umlou ha, ka u chanu. Haneikim. Abana Boithem, Kim Boithem. Abana hi ka u Meng. Abana ka u Lamkhot. Hoiya um ta nani so. Nema sese ko mi. Tua hi min lou ho, hiti hi in, min lou ho masanga kahin pe nom u chu, kanu Jolnu, kanu Hatzakim, pon khat kasilpeh nom uvin. Min lou ho hi, ka u hin, Pathen phattheibohna in, min lou som tah anei in, amasapen in, Henkholen, Misao, Khongam, aloinu chung ho. Abana Henminthang Singsit, Hengoumang Gangte, Hemminlun Singte. Hengouthang Singsit. Henjalal Lhouvum. Abana hi late Henminlen Singsit ahin, um ta hi jongle, chu hi anun. Kimneikhing um lou ham? Abana chu Henjahao Misao. Abana Hengoulen Singsit, bana Henminhao Singsit. Tun, ama aloi ho, adam laiya akingailupi aloi ho jong pon kasil nom peh uvin, hiche aloi ho lah a hin, Lhunthang Lupeng, Lamthang Lhouvum. Hello, la ko ma hin. Lhunkam Haipi. Mani hin. Kou dinga best friend hin. Tu khom khom diu. Khen lou in tulai amani hi. Pathen in damsotna pe tahen o. Ngamjam. Reverend Jamthang. Kamthang Haipi. Pi Ngahlam, Pi Hoilam, aloi lah a kana jaosah uvin. Pi Holopi. Tingnu, aloi ho lah a kana jaosah u hi Reverend Letpu Kipgen, ama jong pon kasilpeh nom uvin. Abana late Sailor Chongloi. Tun abanin, tuni ka u umlou ma hin, ka u lhai sopi ho jong kahol nom uvin, amasapen in, asopi pasal khat seh seh kiti le, adamsun jong chom tapon, ka u song chapa nanao jong hi pon kape nom uvin, chomcha kin kapo ti tave kha. Abana Nu Nemkhova, abana Nu Hoikhonei, abanin, Pu Ginlam, late Damlhing loipa. Abana hin Pu Henkholen KMC. Tengle mi upa ahi toh kilhon a hin, ka u hi, ka nite ho, ka ni khat seh seh vang chu kana mu man in, ka nite ho khat Bunglon a ji nei a, khat Khosabung a ji nei ahin, chua hin amani anom ta hih jongle, achapau ji, U Chontinpau le U Thangpi ji hi khatvei a kou sei chunga jong langa khu ana kipe in, tu chungin jong, amani a chu, U Chontinpau loinu le Lulun Gangte, U Thanglun Gangte, U Thanglun kati, U Thangpi ama ho a chu na koidoh leu chun na. Tua, Sathao Chongloi. Ha? Zalen Veng. Sathao Chongloi, Zalen Veng. Umlou ham? Ka koi chu. Abana Seisan. Abana Satlin, na. Seisat chu Helen, hung am, ano. Hung lou na. Lil loi nu no. Lil loi nu. Ahung lou jong le. Tun abana hin, abana hin ka u in adam laiya Pathen natohna a ana panna kiti le Hallelujah Prayer Band, chule Lost Soul Ministry, chua ihung lahpi diu chun Pu Ngamjang, Hallelujah Prayer Band a chu Pu Ngamjang. Lost Soul Ministry a hi kona la ding ham he o. Amahon ministry a na, aman na thei khat uva ana man diu na, ka u na. Tun, ka u adamlou sunga, medical langa tile oxygen hihen lang, doctor ho hijongle ama ana boipi ho, amasapen a Doctor Thangboi, Doctor Thangboi, umlou na. Doctor Mangpi, hung am Doctor Mangpi. Nu Phalbem, Nu Phalbem. Nengboi Misao. Nengboi Misao. Hung lou na. Aban kache be masang ahin, aloi ho mi ni kana hai un, Pu Lhunkholen, Pu Seikholam, amani jong kasilpi nom uve. Aloi ho chu kasilpi o. Mi achom a, mi achom a. Doctor Chongnu. Doctor Chongnu. Bana chu aloi ho la, Pu Seikholam. Khat la, Lhunkholen, Pu Lhunkholen. Tengle tuni hin deichom tah a insunga chate ho, chate pasal pana pang Gogo, akhohna jouse a Gogo le Chichi nin insung hi, aloipa hon ti da, asopipa hon, Thangtinglen le Vahboi umlou kah a amani akhohna a vat le hin tunin, Gogo jong Kaigolan, ama jong pon kasilpi nom uve. Tuna bana hin ka un ahinkho last amanna a ama dinga apoimo pen chu Pathen in oxygen ihaina ho hi ama ho eipeh uva man bei a second seh, minute seh, pung seh, kum 70, 80 hi free a Pathen ho a ihai u ahi in, ka u hi abei atan konna Hapta khat sunga ama dinga ana poimo pen chu oxygen ahi. Gel a le na kasah uva le. Chua oxygen ama dinga poimo pen ana boipi chate, naote, tute ho chu, mi 11 lang ahiuvin, amaho chu amin in simlhang katin, aban ban in hung uvin lang, aumlou um jongle insung mite hung uvin lang, pon khat khat kasilpeh nom uve. Khaiminlun, Khampu, Khaiminlun umlou ham? Khampu, Khanpu, umlou ham? Abana Obed. Yo, Khaiminlun nu na. Khampu hi umlou na. Obed. Khanpu umlou le Obed. Alapi thei um am Obed na hi? Kaisei, abana Kaisei. Ina chu na. Hithei chu. Ahung chu adin doh a phalou. Kaisei hung lou na. Letgouthang la. Manglen. Helgin ban choi choi in tang koi. Helgin ahung lou chu te o boi na. Thangneo hi la. Hung am Thangneo? Thangneo hung am? Manglen chu te. Amaho hin mi 10 aval uvin, lhani lhathum lang hi oxygen, Kangpokpi, Senapati, asun ajan a, nikhat sunga 24 hour sunga chu thum thum abei pum uhin, amaho hin abei phat jan khang jong la la jing uhin, achung cheh uva, lhaijan phat in boipi u hitan, achung cheh uva, kipa thu aven kan phong un, Pa Pathen in abonchauvin phatthei boh jing tauhen. Songjalun hi anu hung am, ama hung lou jong le. Ahung lou le Songjalun a jong sa kito. Amaho lam ho, Lamngam la. Lamngam. Hung lou na, itu pau sa pi jeng ta. Teng le, Haoneo Civil Hospital KPI. Che aban kichai ta lou ha. Na. Hiche a kibol lou ama hi jong le, ola kibol kit tan tin. Phat chu kahin la sot thim uvin, kaseina a, kasei khel aum a, akibolna a, kibol khel um ahile, kingaidam ute, kakipah e. Kipa umtah insung mite a kona ingailha tauvin, tuhin phat ong, program a chun phat ong itiuvin. Phat ong a chu mi thum tabang hi phat mang dingin ahung umin, amasapen in KBC Missionary Board ho chu phat mang dingin kahin kou masapen in ahi. Jaumtah khosung tolsunga haosa upa, minu mipa, tohkhompi, pastor pa ahin, Board of Deacon te uvin abonchauvin Kuki Baptist Convention Mission Board thalheng in kajana kangailutna chibai kahin pe masa uvin ahi. Tuna hi kei ding ti chu ahipon, Mission Secretary pa hi Churachandpur a um ahin. Jan hi chu Executive Council katou le jou jang theng a. Kei jong chu nilhah langa kahung ahin, kahin ho pa in. Ala phat kalap jep tapouvin. Ani kho kho chu, tumpon kisep thei lou ahi ta, hijeh chun tunia hi. Adeh a kabol lou nau ajeh hi. Keiho toh relationship kinai nai le, oya ho pu. Tunai lama toh ama hi KBC pumpi in kajah le kangailut tah mi khat ana hin. Ama jal a um te jouse kangailut in. Insung mite jouse KBC in oya ho pu jal kajah le kati uvin. Ama hi New Lamlen a um a pat na KBC pumpi a hi ong hila, government servant hijongle co-worker khat. Pathen le kama dami tutan mission board langa jong mopo ahin. Chule houbung secretary na po in Kei jong ama hin phone in bol popo le jan khat thum katho a, kadel tho ahi. Nasatah in tuni jong chu in kol in. Keiho hi tua hi, evangelism sei Haokip. Mo hi nga, tuin ka chu um talou. Hi jong jong kadel got le. Jan a chu pung 2 le nahung le he ti le. Ama thu chu kapal keh nom lou ahi. Mission Secretary pan, he pan na chia nang na houlim de ti a chu. Kei jong chu kahung kalson ahin. Le langa khu Mission Board Chairman pa chu, ma hu langa kasol a. Nang la khu pang na kei langa pang he tai kahung ahi ti chu. Introduction chomcha kakiphondoh in tin. Kei kamin le, ejo in, pung khat jong, nei sim pe tauvin. Kamin choma chu Reverend Letpu Kipgen. KBC a hi kum 35 tabang na kahin toh ahitai. Tuta hi ka pension phat jong thi ngai tan, ahivang a chu KBC ngailutna jal a kum 5 extend eibol peh uva. Tua Nepali field a hi, Gorkha field a hi, tua hi supervisor na katoh ahi. Ti chu keima introduction pan hente. Kei kisei phatna dinga ding kahilou jeh a ban sei da tang kate. Kahoulimna, Pathen thu chomcha kahoulim sangin, kabol dinga lou mo, eikingansei chu kabol masat lou le. Ipo kachan le, kabol ding mo, bol ding kati masapen in. Mission Board in, lungtah ama tamtah hi, ala ngailutna jal in. Aya pu ha pu jal le, asopi khat thisan. Sa khat hin ala ngailutna jal le, tumpul khat kasem nom uvin. Abanin, aban chu tam phat le lut. Aban a hin, microphone kichoi tho le pha e. Aban a hin, khat hi Pu Seiminthang Misao Kangpokpi a, KBC Central Church Kangpokpi a Mission Board Chairman pa chu. Ama chu, oi Pu Jamsei thina lam a chu. Ache ta hi chun che, nangin pon khat nin, tumpon nin sepi de tia chun hi, khat hi KBC Mission Board thalheng ahin, khat hi Pu Seiminthang Misao thalheng ahin. Chuni mong nai le kei custom dung chu keima kan kipu ahin na. Kei chun, Pu Sei le thia jong chu, tumpon kana se ta ya chu, ama ni kibol da ta hin ta, custom dung chu kahung ahin, hicheng thum in sum miten, ning la pe ni kan ti mo ne. Ti tak mo mo le jong asa. Insung mite, Pathen hu ana. Chomcha khat, Pathen thu a chang chang ni a chen, Pastor, with your permission. Conduct pu permission be thu kisei ngam lou ahi. Tuna len pen ama ahi. First Thessalonian bung 4 chang 1 na pat na, chang 13 a pat na, isuh sim a le. Eimi pa Bible kachoi pon English a sim le, akithem san, akithip san iti ding sim la dang kati. Laiya, mitheng Paul in asei, chang 1 chang 2 tuni insung mite koma, kilhamon na in kaga sei doh nom. Kinepna ding mi ho banga, lunghem a nom louna ding un. Christa jal a imumil jouse chu. Christa thokit banga khatvei thoudoh ding ahi ti. Verse 13 to 18 gei chu nasim leu chun namu diu ahi. Chang 1 toh ni kaga sei nom ding ham tile. Mihem chu kum 90, kum 100 aval jongle kihom thoi ahi ti ta tile. Jongle tuni hin, thuchang ni kasei nom khat ahile. Thi hi ni aumin. Christa jal a thi aumin, ju a thi aumin, number 4 a thi aumin, louchang a thi aumin, Pathen helou a, tunia non-Christian tamtah thi aumin. Kei hi 1991 a pat a non-Christian la, Nepal gam a. India sunga hi state atamjo a hi, Hindi pao hen lang, Nepali pao hen lang, ipi pao jongle kajo chan a Pathen natong kahi. Gel jen kalungthim a, Kuki chapa kana pen ka kipana tah khat adang a Christian kahi kha hi, Pathen kathangvah e. Adang a vang kipana ding jong kinei. Ajam a kimatha hin. Akam a kimatha hin. Mi khat South India kon in Jai Kumar kiti, kaloi ho khat ahung in. Boi lai tah chun. Ahoulimna chun. Maloi a hin tribe khat 100% Christian kiti koima umpoi. Only you are the Kukis. Kuki ho hi, you don't know, sa kham te lam le kitom tom jong le Christian hi. Hiche chu vannoi a koima tribe ma neilou hi, noi Pathen phattheibohna. Ani na sei khat chu ipi ham itile. Nangho hi Israel te toh nalhing dan u, Israel te campaign kabol u. Pathen in naumpi dan u. Vannoi leiset a galhau pen hi Israel te hin. Khat beh cha Israel ten gal alel kha poi ti. Eiho hi vannoi a dinga tribe la gal hat nei tam pen hi diu. Ka khu het se sang ja be gal um tam. Kei jong hi ka pi lam sang a jam pan kei ta. Tuni ha jam a. Nepal kong kile le ta. Ai la ai da lo tam. Le mu kong a central church ka pu hin. Finance ka pu ta ha jam a kimatha. Ahivang Pathen lungset in Pathen ma i pang pai pouve ti pa hi. Pathen in achate Israel te tua gal gal nei vang, ma lhom cha khat nei vang, Pathen aumpi vang tuni Kuki chate umpi ti chu. Hem cha khat, hem cha khat sei hin tin. Hiche chu, achaina lam in Pathen thu a, chomkhat ga houlim ta ding le. Vannoi leiset a hin, eihon ithi teng ule, mi tamtah houlim jing. Ama hi, van gam a tonsot a choldo tai ti hi. Iboh sei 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 ngam hilou chu. Hoilang a suhban khel uva, iboh lai lou lou sei lou. Mo ai ho le ho khel mo ni ngai sei lou hi na, ani ta. Hiche chu nang le kei, that is not your responsibility, my responsibility. Eihon, hiche van gam a che dan mo na che chu nang le kei boina ding hilou be hi. Ama chu Christa hinna nei le. Van gam a lut anei lou va Pathen a chung thu kitan ta se. Eiho thutanna diu a kinei poi ti. Pastor khat in a kum 30 val pastor na kan pon ahi. Aja atam pen ta ei mite lai. Tuni kasei nom chu mithem Paul in. Mithi ati poi na. Athi ati poi. Asleep in Christ. Christa imumil te ho chu. Christa mithem te hung pui te le. Amaho jong chu thou un tin. Tuna Christa hinna nei ho ti chu naboncha kinep hi tau. Naboncha nache lou. Christa lhagao nia hinna pengthahna dihtah nei ho toh. Ache masa Christa jal a gentheina thu a, ana thi ho chu, thakhat na, vana la tua mi. Hallelujah, Pathen thangvah in Jesu te ho. Hiche dinga chu Pathen na katoh e. Genthei tampi kathoh mi gam a, an ne lou tui don lou a, nikhat le tui kadon a, an kane chini kabah a hinkho kaman e, katahsa hinkho atamjo hi, ipi nam tile. Hiche kinepna jal chu Pathen na katoh e. Sana dangka beh, imacha kihol lou e. Hijeh chun tuni hin, hiche dinmun a che ding nam ti hi um talou, i pau, i u vin, i sopi pa vin, jat ahi jongle, insung mite le, eiho le, i kikhol diu tiu nai, challenge ka ga bol nom ahi sopi te. Athi ho thu sei sei u vin le. Hoilang lang a phatna sei nei sei, chu sei ding a lom talou hi ti da chu, ama atu ki kama na kya te. Ka pastor kahi vanga, kum 30 val ka toh vanga chu, ka thi ni le Christa toh kana kikhen kha le damun ka che ni ti nai. Hijeh chun Christa imumil ho chu. A imumil kiti chu thou tete hi. Isukha thei hi. Athi vang kisukha lou ding hi. Hijeh chun eiho hi. Tunia i sopi pa hi. Pathen natong ding ti chu kajai. Kei vang gam damun a che chu sei poi. Kei ni ti chu, chu kasei lou hi Pathen. Ahinla, aman Christa hinna nei, Christa toh kiguijopna dihtah nei le. Tunia hi ama hi. Thou kitna chu lhanmol a koi hi ti hi. Ani na ka sei nom le. Pathen in tunin, apu, adang vang ka het pu na. Khat lang thong in ka apu sei boi, apu tai. Apu sei le. Kana het pe, na le na le ne. Gari neo cha khana to, gari chu kili ho, ho, ya kum na la kal na. Apu gari len dong ni cho to ka ti he, ti ai na tu lai chu. Mi kineo sa ta khat in khu na mangin. Ama kin chai neo chun ka hong in. Ka touvin ima vang ka sei pon. Tunia hi, ama mi upa chance ka mu a, chan chan ka ga sei tin, kam lom in nei ti da vin la. Asei tin a lom a ka kigel. Pakai la chon asei lou le. Ano mi chon chon asei chu ka ngai tam. Lu bang bang la lam lam uva, hoi na Pathen thu na sei ti lou chu. Na kivai vang a kei ka kivai. Ka pulpit langa tu ho ka ve na mi du da lou tu la ka che ni ta chu. Ahi chu ipi ham itile Pathen a le achate. Thao anu mite chu. Pathen a dinga, sei dinga lom kahi te. Thudang ma kasei lou de, politics thu kasei lou de, thudang kasei lou de. But Christa dinga chu, hinna kanei ta jeh chu, vangam chu kamu tan tuni ahi. Vangam a kalut ta ding jeh chu, vangam hi tabang hi ti chu, kasei ngam jeh kasei. Tunin, Pu Sing le, Pu Haopu insunga, Pu Haopu ka lung ase lheh jeng, gal ka hung jam doh le, kei jong phai lang kona hung dai doh la jao ka hin, Leimukong a kona. Ajam lou hi, kei Pathen in masanga eipui doh, amun chom a eina koi kha le, ka ji ka chate o ahin, kei vang chu, eina pui doh a mun kha lai, asa ka neh chi jana chu, hin kiham kha chu. Ka mon a chai tha chu, alang ka ji ka chate, alang a dal men deu chu ka ve na, bu lut ta lou chu. A Pathen in let pu kiti pa hi, angailut na. Ne, Naga gal a eina pui in Nepal eina pui in. 91 eina pui in Nepal a eipui doh. Tu chong in eipui kit in, tarik 20 le 30 ni a ka pot le chu Leimukong a kona hi. Ahe masa bang jeng, Sekmai kan ho a ka hung ahin. Mi thip che Sekmai chun. Ka lungthim in na nom ka na sa poi. Pha dong min te ka ti le. Vaichung ti la Vaichung ka tun le ka. Pathen in pui dan ho ka be te. Kidang le chu Pathen a sa te, lhagao a hin na dei te vang chu. Athi na dei hin na dei, ama sang amui chu. Kei ka phai ka ti poi, Pathen in eimui ka ti e. Hichu tunin, Pu jong hi, ahung lhun a pan hi ka vet na le. Atamjo insung a thina le mitthina um. Ahile Pathen program chi pi na, dil ma ni nupa dinga hi. Phai langa kon an del hon sanga, u te ho, u te vui chu chonset lou chu la, phamo lou chu la. I chapa vui bu chu phalou chu la. I naopa vui chu dihlou chu la. Pathen in me kum dung a thina ei sim u ya. Ahan lang chi ha lai na lou be di da. Pathen in pa di chu na la. Ka pa thi ni jong ka kap poi, ka nu thi ni jong ka kap poi. Ka nu ka pa ka kivui thei in Pathen ka thangvah e. Hiche chu hi tunia themcha khat. Kinepna bei, kinepna bei, pastor kan sei cha nei ngai ngai ngai. Kinepna bei mi ho banga, lhase a, muise a, kama, hilonga, namna lou diuva, hiche thu hi ka pe ni hi ve. Christa athin athoudoh le, Christa nei, Christa hing jouse chu, nikhat le leiset a vang hi, mang lou ding ahi, thou ding ahi ti chu, assurance, kinepna loupi tah eipeh. Tunia hi Christian le non-Christian kikhen nau chu chu ahi su te. Ken Pathen thu non-Christian la ka sei. Amaho chu kinepna chu neilou jeh uva, khat le, anu apa athi le, kriya ati uvin, 15 days ni 15 hi, ahen uva, koima toh kimuto sah lou chu hin tu te chu na. Kei chu ka che ji hi. Amaho ka jona le ani kikhai. Poison adon le ani kithat. Abang le ngol jong um nei. Ajeh chu phat ta le kinepna neilou chu amaho chu hopeless chu. Tuna amaho kinepna neilou chu naote ni koma ka sei. I pa athi le kingailutna pa khanggui a chu che jing ding, Christa kinep ding, lhamonna nei ding, talha mong tai ti a chu mo ni ka ti pon. Christa dinga Pathen le ngam a ding, phatah na natoh jing hon Pakai. Ka pa natoh sanga Pakai. Building sa kite uvin. Kei vangin leiset a building kisa kite sang uvin. Van ngam a building sa kite leng ka nom chu. Ka pa ni a natoh le kei a chapa in. Sang nga toh le kei sang 10 toh. Hi tunia challenge ka bol nom ahi. Sei sei leng, phat jouse ka lah le nei ngaidam uvin lang. Pakai lhacha khat in na ka sei khel Pathen in ngaidam uvin tin. Ka got kham jong le kisem pha uvin lang na. Atah tah hing na mu a la, thah tah Pathen a dingin thi kicha pou te. Thi kicha pou te. Thi hi Pathen phattheibohna ahi. Na thi lou le vangam na lou. Hia chu mitheng Paul in, "For me to live is Christ and to die is gain." Kei dinga hin chu Christa ahi. Ka thi hi hamphatna ti hi. Tuna kei jong ka lah hi. Hichu lah tin insung mite hin. Hung kikhom a. Kei Chimanbi, houbung mite jouse nabonchauvin. Tu le khonunga. Ki-op to dildel a, kingailu to dildel a um jing ding. Pathen bonchauvin. Akiseidoh thucheng a konin phattheiboh tauvin. Amen. Tuin Lost Soul Ministry ho, Lost Soul Ministry ho. Phat pe kit u hite. Pathen thu sei ding chu tamtah um in tin hijongle, tuni thempu um jeh chun Pathen thu lam chu kasei nom behseh e. Amasapen tah in, aum talou sopi Jesu Christa thisan a them kachan khompi ka u Dohen, chule insung mite, chate, tute, sopi ho jouse, amasapen tah in Jesu Christa minin nabonchauvin chibai kabol uve. Chule ahung kikhom ja um a, haosa ho, lam tahtah, mun chom chom a lamkai ho jouse, mipi jouse, tunia hiche lai muna kikhop khomna uva chomcha hin sei jeng teng, LSM phat kahin lah u hi ajeh chu themcha bou kahin sei ding ahi. LSM hi Keithelmanbi branch hi kum 2012 kum chun ana kipan in, ka u Dohen hi kum 2014 a pat a 20 gei hi LSM a hi ana jao ahi. LSM a alunglut dan, anatoh dan ho hi tunin themkhat mipite le chate naote ho anga kaga phon nom in. Ama hi lhagao mi ahi. Java Methodist khu chun thi teng le bou kihe ding tin, atahsa hina kihe hi ama. Kum 6 tabang na kan tong khom uve. Ka kimansah na jouse uva chama hi taona ka mansah u ahin. Taona thah le nei mitlhi puma tao ahi. Mi ka mu la ha kei le ama bou kahi. Taona ka mansah. Ka sopite ho. Pathen a tahsan dan dan chu. Min mi mai jong abe in. Mi mai be le Pathen mai be a tao mai. Mi thilong a tao. Kum 6 tabang kahung kivop uvin. LSM hi member 32 chu 120 ahung phai. Kalung tah na kan tong khom uvin. Ama hi Pathen thua lunglut dan chu hung lut na lha hin. Preaching. Lhagao mangthai ho huhdohna dinga chu houbung a hi gospel chi angai e ti ahi. Houbung ham sagi ham hi ka jon uvin ama makaina noiya chun. Kei chun mi jong ka he behseh in a chairman ka tu vang chun ama makaina chun ka hin jon uvin. Haibung noi langa, Chalbung lang, Gamgi phai lang ka hin chon uvin, thanom tah in kum 6 tabang kahung kivop uvin. Pathen mi ahi ka u Dohen hi. Ka insung mite ho, sopite ho. Tahsan nei mit pen in ijat in koi tabang in ikhat jongle Pathen mi ahi. Lungmonpi thei ahi insung mite ho. Imacha lung-umkaina nei pou te Pathen cha ahi. Thokit nikho dinga chu, ei lamto dinga chun aume ti pa hi. Amen jeng ute ti ka insung mite ho, Pakai mina kan ti u ahi. Hiche jeh hin, jan hi chu hung ding kati hin, kei hi dammo na khat kanei. Kahimo ahi. Doctor pu chu kan sol ahi. Tohkhompi hina khat na ngailut tahsa, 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 ta. Chairman khat kahina, hina khat chu kaga phon lou, kei jong kaki-oi pon. Tunia hi program, neite program chu kahi ti khat na. LSM phat chomcha nei kei di le ta kan kum ahi. Ka u Dohen um talou ma hi. Tuni hi amin kiphon ni achai ni hon tan ta kal te jong kimang lou mai ti ahitan. Ama hi Pathen cha ahi, Pathen mi ahi, vangam mi ahitai, leiset a van mi umchan atho e. Taona amana mitlhi puma tao thei pa chu chunglam galdonna Pathen hina pa chu tahsan dia mitlhi lunga tao thei ahi ti pa hi. Ka mit tah kamun ka tahsan ahi ti jeh hin. Insung mite len pen a pat aneo pen gei. Vangam lut ding pha, lut lou ding pha mo tia, kinep pen le pe he din ama vang chu practical tan. Pathen cha ahi ti chu. LSM chairman khat hina keima Pakai mina ka phondoh e, ka kipah e. Kipa mina ban che kit utin. Tua hi inneipa Pu Dohen adam lai sunga chu KCBC houbunga chu houbung upa ana tohkhompi Pu Seikholam Chongloi ama hi, amani kikah lah hi akum le alha vang chu kana hetapon. Houbung tha kakhun u ahin, Gangaw a houbung insung kalhoh u ahin, chulai tah chun Dohen hin SK kiti chu ana sah ahin. Seikho, Seikho tia eikou uva ahile, sanga len neo in jong Seikho tiu ahin. Ti sanga chun SK tiu hite, ana ti a tu gei ahi. Ate akhangin SK ahi henu. Pu Seikho tun ama phat mang dingin kahin kou in ahi. Tuni hin kaseinom tampi aumin, hoilai a kapan a, hoilai a kajo ding ti kahethei poi. Hijongle kangaitah, ka upa, Pu Dohen, kahung kivop hona pat a, jan hi eidalhah chan gei, hinkho thusim achom lam tah in kasei ding ahi. Naga gal hung hang in, 93 kum in. I chenna uva kon in, in no che in. Kei jong Chongloi khuina kon in, Kaithen man kan jon in. Hapta khat, hapta ni jouvin. Refugee ho dingin thil le lo mu thei ti hi. Hung phat in, lamkai kahung kikhom uva ahile. Hia hin, ka ngai toh, Vaipu Dohen toh, Rite le, adang na ho jong. Lamkai in kahung pang uvin, Vaipu Jamthang secretary hin. Keini chu phut kahin. Phai langa kache uvin. Refugee thil ho, ipi ipi jong le mu thei ding ho jouse kagel. Hiti chun kahung kibok pon. Thil le lo jong government a kon in themcha cha kamu uve. Hilam chu hiti tan tin, aban in, kum ni jouvin. Houbung sunga hin. Houbung pan kei kahung lut in. Ijat phat in ama jong hi, Deacon a kon in houbung upa ahung kit in. Houbung upa kahung kikhop khom na hin. Kum phabep seh kahung kikhop khom hon in. Hi sunga hin. Keinin kabol doh hon. Katoh doh hon chu ima behseh chu um hih jongle. Hiti chun lamkai hina in kahung kibok uvin. Tun houin ho atai tan. Keiho hung lut ni chun window ho, kon ho jong ho, chempong a kipui ahin. Hijeh chun, kahung hou khom uvin ahile, kon le window ho semphat ding ahi, ti ahin. Hiphat na chun, haipi a kon thing tete, ka kai uvin, jan noi cheng in hung chun kan kai jiuvin. Hilai chun window kon ho hung kisem in. Aban ban in houbung a chun kahung kiloi khom hon in. Houin kai khom te le ipi kabol jiuvem. Pathen vahchoi la lunglut tah in sa a, lhagao mi a hung te le, a pulpit langa kon ahemang ahin, kei kahin, olcha chan kalam jiuvin. Hiti chun, u le nao ho, tilkhouna, puihoina kan bol uvin. Kum hei dung hung hi teng le, alam asen in kapen in kapang jil hon in. Jou te le, thil dang dang a jong chun, hiti chun kan hi kibok. Jouse kagel ahile, jan hi chun, aman eidalhah phat in, kalungthim a hin, lunghonna kanei jin. Hi sunga chun, Oi Pu Seilen hin jong, eingailun. Ama khun, abang le, hepa sei kho eiti. Abang le, ipi ipi ham in eikou jin, eikouna chu ti tan. Aman jong eingailu le. Hijeh hin, houbung sunga kilui khomna ho le, kiti le toh khomna ho jouse, kagel ji teng le kasei ma bang chun, kalung athom hao le tan. Tun, dammo veise, thil dang dang hung ma hile, houin kaiya kache teng ahile, ama touna kahon masa pen jin ahi. Hijeh chun amasang la hung tou ji ahin. Houin a kalut teng le ama touna kaga ji a le, kamu lou teng le kalungthim chu anom pon, kaga mu teng le kalungthim anom in, kei chu lai katou ji tai. Kei kache lou teng le ama hi eina hol, eina hol ji ahi. Sei kho houin a hung lou ham, kanu koma nadong ji. Kadammo jeh, kana che ji lou jeh in, adam e ti ji teng le hung dam lou lou e nu, ati ji. Hiti chun nasatah in kahung kibok hon in. Ahile tuin, jan in eidalha tai. Hichu, hichan chu, keini a nakibopna hi, hichun kasumil thei pon, kalhangai lheh jengin, tuhin kangaito a le houbung sunga hin, tehse voise kahilou vangin, ga kiboppi a, chuteng le, ga lonkhompi le ding hi, kahe behseh tapon. Achangseh a hin, thadan kei ngaito tan. Hijongle Pathen thilgon hin tin. Hitabanga kana kingailut ho na kon hin, insunga kona hin ipi hung lon ti kasei kit leng. Lenpu Thangtinlen, apenna anu a konin, apu khu kajol ana hi. Hichun amaho jouse jong hin, apu bang eigel uvin, alen aneo uvin, he pu, he pu eiti uvin. Kakipapi lheh. Katute sunga Pathen phattheiboh hen. Apu tahtah chu hijongle, apu mala eimu uva, ngailutna nei uva, eilungsetna pa kagel jing tele, ken kasah ho jou ho ahipon ahi. Hichun tupa Thangtinlen ahin, Vaboi hin, ijouvin nanu toh nasei tauvin, insunga hi chapang cha hon chun mi upa dinmun ana mu in. Napaneo te jat jongle, nang khel a thusei ding koima um tapoi. Hichun napan nahil le banga kasei ahin. Phatecha in ngaito in lang, chapang hoi lou na chun insung vaihom ding ahitai. Pathen in phattheina boh hen, Vaboi toh. Nanao toh jouse chule paneo toh jouse chunga Pathen jal in vaihom hung them hel in lang. Nanu napa nahinna bang ho, chutile nakingai, nakinepina bangin insung vaihom tauvin ti hi chomcha kasei hitante. Seikhel seilha um jongle kingaidam uten, sei dinga lom kasei lou um jongle Pathen in ngaidam taute. Hichan chu tante, kipah e. Phat aban bana ihung chenauva, tuchan a, akipat uva pat a, tuchan geiya phat mang ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin sei in ahi. Tuhin aban che kit u hitin, maicham a lut tau hitin. Kin thempupa phat ahi ding toh kilhonin, inneinu a konin maicham pehdohna phat mang dingin inneinu kahin kou in ahi. Amasan phat kipa umtah eipeuva, hatchungnung pen Pathen kathangvah in, adehset in tuni hin kakipana dehset chu gol le dai kahen lang hile, hichelai muna hitia hi lungmong tah a itou uva program ho hi che theilou ding ahin, Pathen in nikho phat tah, go chu lou hela, hitobanga chu molpho lou hela, kitup tah a chulai itou uva, keiho che thei hi kavet nan kalungthim agu chan kana kipah kei in, nangho jong nageldoh tei diu katahsan in Pathen kathangvah mong mong e. Chubanin, tuni hi nikho tamtah, phat tamtah keiho dinga nasuhmang jou uva jong, tunia jong eitaopeh diuva kangaichat dungjui uva nahung khom jal uvin, asei masa ho jousen kipa thu sei jongleu, ken jong kasei lou ahile kabat um dingin kagel in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Chubanin, jan hi kavetna ahile, atol ajang ilet jeng un, idimset jeng uvin, tuni kavet le aom tan chi a chun themkhat vang chu discourage kahi thim in, kahom tho thim in, ahijongle nikho tamtah keiho dinga eisempeh ta diuva tunia hi aom theilou jong um hite ti dingin kagingcha in, taona jal a bou maban hi kahung kalson diu maban, maban a hi toh le tham hen lang ipi ta jongle, Pathen in eipui lou uva ahile, mitcho khomi thei louva kimai le le, tabang bep hi dan in kakingaito in tupet hin. Eilamkai pau, anung kajui pau chun, leiset a kimu kit lou dinga eidalhah tah jeh uvin tuni hin mitcho, Mabana hi ipi sei masatna, ipi bol masatna, ipi toh masatna, hoilang hi jot masat dam ti hi. lungthim a hin pondoh thei behseh lou hin, akimu jeju in. Ahinla, eingailu a tuni a mi ijat hung kalsong ho hin, Pastor pa hin, hou lamkai ho, la dang dang, kakisonpi tahtah, Pathen jal a, kakineppi tahtah, chulai a um cheng cheng nabon uva hin, lungnat chang tah a, lungthim pumpi a, neitaopi uva ahile, iti nama jongle, kapau Pathen chu, keiho Pathen jong hin, kapaopui pa chu, keiho jong eipui diu, itobang hahsatna, turbulence itobang hung lhung jongle, Pathen in athahatna eipui ahile, iti nama jongle, lhepna hihen lang, itobang thil ka face diu um jongle, mihem thahatna ka face thei lou diu um jong. Ijakai bol thei Pathen, van le leiset sempa, mihem sempa, eihuhhingpa le, tonsotna acha dinga eichodoh pa chu neipui uva ahile, imacha boina kato lou diu ahi ti kakinem in. Hijeh chun tunin, kataovin, taona maimai louvin lunggil tah a neitaopi uvin. Katia, avel vel a mi uva kahung tao hin, taona maicham, dangka themcha le, gancha sana maicham kisem hi jin, maicham kahin koi in. Kasei khel um nei ngaidam un, kasei kham le Pathen phatthei boh peh tauhen. Reverend pu, Palet pu, Bamding tu go jing ahin kaja da in. Nasei jat beh chu chomkhat beh natou de kati, neitoupeh nalai jeh un kipa ume. Aman jong Pathen thu a insung mite lungmon lhamonna ichan theina diuvin, houlimna giltah eineipi uvin. Kipa um lheh jengin, hiche jong chu ga ngansi jeng thei chu ahithei hijongle, chomcha hung houlim kit ing katin kei jong. Bible chang khat chang ni hin simdoh pa ding kati. Ipi kasei dem tia kagel lai jin kalunga hung kilang hiche Bible chang hi kahin simdoh nomin, ijat jing sau hijongle. Joshua bung 1 sung hi hin sim ing katin, kadei lai lai hi hin la ding kati. Chang 2, kalhacha pang Mosi la athitan, hijeh chun tun nangma kipan inlang, hiche Jordan vadung khu galkai jin. Nangma nahin mipi aboncha ahiuvin, keiman hiche mite Israel chate kapehna gamsung khu jon tauvin. Chang 5 lam hin sim kit ing katin. Mosi kaumpi jing bang banga nang jong kaumpi a, kakisuhmosah lou ding, chule da jong kadalhah louhel ding nahi. Hat in lang hangin, ijeh inem itile, nangman hiche mite hi apu apateu peh dia kakitepnasa gamsung nalousah teitei ding ahi. Pathen in athu isimdoh te ho, athah in phatthei eiboh hen lang. Jani nikho chun, um talou pu, kei dinga jong kapu ngelngel kapu Douhen. Pu Douhen, hinkho thusim chu isei uvin, ama itobang mi ham, mi gunchu ahina te ho, mi pontho ahina te ho, mi kitah ahina te ho, chuteng le mi ngailu them ahina ho, chuteng le lhagao lama alunglutna ho, taona lama jong pontho tah a pan ana lahna te ho, hitichun ahoulim hon ina sei tauvin. Kei jong kana houlim in, ipu ipau hi tahsan maimai hilouva, hitia chu dettah a hui le go ahilouleh ahinkho a hui le go tampi hung nung henlang hung kitho jongle, dettah a pan alah jinga Pakai kin bol a, Pathen songa, Pathen lam ve jing puma kalsong ahin, lunglhah daina ding tamtah pi um henlang, chuteng le Pathen nung ajuina a kona kinunghei na ding tamtah pi um jongle, atahsanna chun akai jingin, hitichun hiche hi Pathen maija maimona umlouvin, hitichun atahsanna hi athipi e, ti chu kana seiyin, ahing dinga thi ahitai ti chu kana seiyin, hitichun ina kihoulim uvin ahi. Pu hi atahbeh muna iga vetna ahile, kapu hi ding jong ding jang theilou banga um chu ahite. Ding jang theilou ti ahile, agolhan lai jong chun jang pet nante. Ahivanga, hung upat nunga hi vetna ahile, adihna hijongle hiti thima hi um ta chu. Ipi jeh ham ti kagel chu, kagel a dang kagel doh lou. Ataona hat jeh hinte kati chu. Taona man a le eiho taona man toh kibang lou. Dilsu intin, eiho hi dilsu uva le bang khat lou hin, khut a tol kison kit na, kidilsu kit nalai. Chuti lou. Ama hi akeng, akhup mong mong a dilsu a, ta khut a ja a, taona mang mi. Taona man seh le tabang a chu mang mi ahi, hia chu adilsu su na jong, hitia hi kum ahinte kati. Kaseidoh nom chu, lhagao mit na chu kaga seidoh kit ahi. Ani nei dalha tauvin, insung mite jong kakipana chu, tuni kapa a dinga loupina nikho ahi, ti ho jong ina sei uvin. Mihem ten in jou a pastor pan ahin sei bang chun, mihem thi le hin damun che ding le che lou ding vang chu thu chu kitan thei poi. Ahinla, ama vang hin Christa a hin anei jin, ahinkho man hi, tia hi lungmon anei khat hi kinei ji ahin. I lungmonpiu chu Pakai anga che tei inte, Pakai anga um ding ahi ti chu i tahsan u le i kinepnau chu ahi. Tuni hin insung mite hon program ahin sem u chu, aman adalhah insung mite lungmonna um theina dinga maicham kin gon ti chu ahin. Taona iman masang uva jong insung mite alungmong sa hi diu kagel ahi. Ajeh chu, lhagao lam agel teng ule, achena ding agel doh diu. Ama vang hi, lungseina anei lou diu katahsan ahi. Hia chu lungmong unte ti hi katahsan ahi. Tuni hin chilang thu chu hina sei tapong katin, kavena ahile insung hi. Nu le pa khang chu hung kichai ahitan. Khang khat chu hung kichai a tua hi, chate khang ahung lhun tah jeh ahi. Hiche neokhat kaga hung houlim got ahi. Bible chang kahin simdoh in, ija soh kei uvin. Joshua bung 1 lang chu ivet na ahile, kalhacha Mose la athitan, hijeh chun tun nangma kipan in nang, hiche Jordan vadung khu galkai jin. Nangma nahin mipi aboncha ahiuvin, keiman hiche mite Israel chate kapehna gamsung khu jon tauvin, ana tin. Pathen in Joshua koma ana sei in. Mose thusim chu hetsoh kei, Mose Pathen in ana mangchan. Lei-o gam-o ahijongle, Pathen in amanchah jeh chun, Egypt gam a chun Israel chate soh a umte chu, hiti chun Pathen banthahatna jal chun Mose lamkaina in ahin puidoh in, gamthip gam a kum 40 lang setpi chu hinkho ahin mankhompi in, lunghanna ding tamtah pi um in, alunghang pon. Thohhat tah chun ahin kai, ahin kai, ahin kai jin, kaseidoh nom hi, kapu Dohen toh kaga gel kah ahi. Pu jong in, tu le cha insung ahin nei jin, asuboitu jong tamtah pi um in, asugentheitu jong tamtah pi um in, ahivang ahin kai, ahin kai, ahin kai, ahin kai jin. Alhemna thei ding, nua kasei bangin, lhagao lama Pathen lang apelna dinga, asunoh pha thei ding jong tamtah pi um teng jongle, hicheho jong chu kijosah pon. Mose bangin lungneng tah in, na ahin tong in, kal ahin song, insung ahin vaihom in, kaga gel in. Mose chu isei bangin tabanga chu hatah a pan ahin lah a kal ahin son, ahin son ahin, ahivangin khatvei seh seh suhkhel jeh ti hi dan tin. Song chunga thusei ding tia thu kipe chu aman ana jep tho tah jeh chun Pathen in Canaan gam chu lutsah talouvin, mit na vang namu ding, ahivang achot nachot lou lou le tai nati chu ahi. Hiti chun hoilai a Pathen asel tam akihe tapon, thi tan Mose, hoilai kivui tam jong akihe tapon, Pathen asel mang tan. Kaseidoh nom chu, hiche lamkai phatah pa chu ahinkho abei jou nung chun Pathen in Mose la thi tan, tua hi Joshua nang nalamkai ding ahitai, namipite hi Jordan vadung nagalkaipi ding ahi, ati. Jordan vadung igalkai lou ahile Canaan gam chu kilhung thei lou ahi. Hijeh chun chulai chu nagalkaipi ding ahitai, ati ahi. Achu asei be kit na, Mose kaumpi bang banga nang jong kaumpi a, kakisuhmosah lou ding ahi. Mose kaumpi bang banga. Tunia hi insung mite jong hi, tun kanu le kapa, le kapa Thangtinlen ahin kanu Vahhoi hi. Insung janin jong ahin seitan, hepa, kapa hi, dammo bel itong thei hijongle, ina um be ahile kei kalungmong ahi, ati. Tahbeh ngona hi ahi. Hi le gao dou ding nu le pa um ahile, lungmon um tah chu hi ahi. Ahin tunin hiche chu um thei tapon. Tunia hi khang khat chu hung kichai a, tua hi khangthah ten, ahilouleh nu le pa, Pa Thangtinlen teni insung ahin vaihom lhon a, inchen khosa ahin bol a, kal ahin son lhon ding chu ahitai. Mihem hina chun ipi ham, ipi ham lungneona um kum jong um intin hijongle, tunia Bible chang isimdoh banga chu kanu kapa jong, insung mite jong katemin, Mosi kaumpi banga keima nang jong kaumpi ding ahi, ati. Pathen in eiumpi ho hi, ikigeldoh jou jilou tengule, kilungmong theilou ahi. Pathen in eiumpi hi igeldoh tengle, lungmonna dimset hijeng ding dan ahi. Seijiuvin Pakai Jesu toh aseijui ho, dil, vadung gal a, dil gal a, konga ajot lai uvin, huise gose ahung nung tan, akiche thei lheh jeng un miho, Pakai Jesu chu la kong sunga lumin eimu. Miho thigam ding kisa tauvin, Pipu kathi gam ding nei lou lou ham, Pakai Jesu hung thoudoh in, Go tahsan lhom ho, natahsan u chu hoiba ham, atin, ana poh in ahi kiti. Amaho jong chun Pathen thu umkhom hi lam u kigeldoh hen lang le, huise gose nung jong, o, huise gose sempa Pathen thu umkhom kahi la, ati diu ahi. Ahivang ana geldoh tapouvin, kicha tijat na ana dim tauvin ahile, hitichun panna behel chun ana lungkham uvin ahi. Tunin insung mite ho, Mosi kaumpi bang ken nangho kaumpi ding ahi, ati banga hi. Insung mite jong Pathen in eiumpi diu ahi ti geldoh uvin lang, Pathen a ikingai diu tunin katem uvin ahi. Tengle bana kasei kit nom chu, Jordan vadung galkaipi ati banga hi, nu le kapa jong katemin, insung mite, kapun, kapin, ana dalha insung mi ijat, itu achate, eiho hi, insung mite ho sese hi, eiho jong ipi Jordan vadung hi diham, eipouve. Aban chu Canaan gam ahi ti heuvin. Jordan vadung agalkaipi uva, Canaan gam alut ding uva chu ngai ahi. Tunia jong eiho jong hi, tahsa lama jong, lhagao lama jong, vadung galkaipi ding. Ipi vadung igalkaipi diu ham, chonsetna vadung hi diham, thil phalou vadung hi diham, ahilou le phalou. Chu sese hi galkaipi uva, insung mite ho hi, Pathen ang ilut theina ding uva hi, tunin kanu kapa jong. Bible in, hat in lang hangin, lungthoina jong nanei lou ding ahi, atia asei banga hi. Tunia hi, Pathen a ikison uva, Pathen a hangsan tah tah le son uva, insung mite ho jong hi, leiset lama jong, leiset tahsa lama, hetna chihna lama jong, Jordan vadung igalkaipi thei uva, lhagao lama jong, Jordan vadung igalkaipi thei uva, ipi ham gam, tep gam, ti taute. Ahilou le, Pathen in, khuiju le bongnoi lonna gam, atia asei, hiche gam chu ilut theina dinga hi. Tunin, Pathen a kingaithah kit utin, ipau ipu Pathen a nakingai jin, hichan gei in ipui uvin. Eiho jong Pathen a kingai ute ti ahi. Bible isim a ahile, Lengte lekhabu ho isim a ahile, hitichun, leng phalou tahtah jong akimu. Ama jong chu lenga hung pan phat in, apa dung asun in, Pathen asumil in, chonset abol in, hitichun Pathen lunglhai louna in hinkho amang e, kiti loi jong tamtah pi um in. Abang khat loi chu vet kit na ahile, Asa lengpa ho tabang chu, apu David umchan atho in, ama umchan chan atho in, Pathen aging in, hitichun Pathen lunglhaina in hinkho amang e, ati nei. Tunin eihon, ipu, ipau umchan tho tin Pathen lunglhaina in hinkho amang tin, athi ni a eiho, kinepna inei bang uvin. O, ama hi, lhagao langa jong lungmon um e, iti bang uvin. Eiho jong hi, ipau tabanga chu hinkho iman uva, eiho hinkho jong nikhat teng le, iti phat ahung hi ding ihepouvin, nikhat teng hung bei kit ding. Hiteng jong chule, o, ama jong apau banga, Pathen a, Pathen ging jia, Pathen he jia, hitabang mi hijia, tunin, lungmon mona ding aumpoi min eiti kit thei natiuvin. Tunin adam lai insung mite ho, kingailu tah le kilungset tah in, Pathen hepum in imaban u kalsong ute ti hi achaina keiya kahung houlim utin, chomcha kahung houlimna, seikhel seival Pathen min in kingaidam utin, isei kah te ho Pathen ajat jat insung mite a dingin Pathen eiboh peh uvin tin, lungmonna le lhamonna pha ichan nauva eisopeh tauhen. Pathen henga taokhomna mang utin na, ibonchauva kei taonau achaina keiman hin seimin katin, maicham lhandohna jong hin nei tha tange. Hiche insunga inneipa ka pu ka lo. Leiset go. Ahinkho na ding ka la ta. Hita jongle tahsa le ka lo ko uvin. Nangin na pe lai gil ga. Ama ka kiang ko. Insung mite ho, alen a kona aneo pen chan geiya, lungmonna, lhamonna nangin nahin pe a. Pakai, amalam hinkho hi, nakhut jen a nahin kaija, nanga kona malsomna thah thah nachan kit dingin tin ka tao u ahi. Tunia maicham hung kilui, nacha nakhut thenga kahin lhahna, thangvahna nangma tuipuma ka taokhomna te ho, eihuhhing Pu, Nazareth Jesu Christa minin neisan in. Ei phat man a chan chu in tin, seikil bolkil Pathen in kingaidam te. Aban che kit u hitin, tuhin word of thanks, kipa thu sei dingin, Pu Haopu Singsit ama kahin kouvin ahi. Tuni program u apana apana achaina chana lolhinna eipeuva Pa Pathen thangvah in umtahen. Nabonchauvin nilhah pha. Tuni kin thempu ahin program a hung min chung hung ni mo jouse ahin kina hung jao nu le pa, pi le pu, sopi u le nao te ho nabonchau chunga kipa thu sangtah kahin phongun, Pa Pathen in nabonchau Pathen boh cheh tauhen. Ka u jong adammo a pat a, abei nikho chan geiya, sum le pai ahin kithopi, tha le jung ahin kithopi, tum pon in pen lang, oxygen lang, aban, lam chom chom a, hin kithopi ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongun, nabonchauvin Pa Pathen boh cheh tauhen. Tuni hin insung miten ka u ngailutna jalin ankong ama ejil ding ankong kahin sem uvin, hiche ankong hi tuhen lang tuhe ijongle tua hi ibonchauva ineh khom cheh diuvin ngailutna sangpen in temna kahin nei cheh uvin, nabonchauvin Pa Pathen boh cheh tauhen, kakipah uve. Phatbi sunga phat mang ho jouse nachung cheh uva avelin Reverend Pu Kumin nachung uva kipa thu Pakai minin kahin sei kit in ahi. Phat chaina le ankong a ding taona nei tau hitin, tun hiche mang ding chun Pu Thangkholun kahin kouvin ahi. Hiti dinga taona chomcha hin nei. Ngailutna dim, lhingching ka Pau thengtah Pathen, tuni nikho a kahin jon diu ankong phatthei neiboh peh, ka kong chung cheh phatthei neiboh peh, hiche toh kilhon a kaneh chai teng le jong hita chu ka in mun cheh jon a hung kithen doh kit ding kahi tauvin. Mihem kahi jeh un kaumnau mun kibang lou, gamla le nai ka um un, gari a che ho jong, keng a che ho jong, michang cheh namin khat chang cheh ana pui a ka in mun cheh damsel a ka um un. Namin ka thangvah kit thei nau hi dingin na anga tu phat na ka phat chai nau, ka phat na kaneh diu ankong a phatthei neiboh peh ding u, deina jeh a ka thum ka taona te ho jouse eingailu uva eihuhhing Pau ka Pakai Jesu min in neisan peh uvin. Amen.